Cyn i chi ddechrau, mae angen i chi darllen trwy y cwestiwn o leiaf 3 gwaith. Felly os hoffech rewi y fideo ar y pwynt yma, falle bydd hynny'n syniad da. Gobeithio rydych wedi darllen trwy y cwestiwn digon i ddeall beth mae'r cwestiwn amdano. Dylsech adnabod fod hwn o'r cydran tebygolrwydd ac ystadegau U2A. Yn benodol, mae'r cwestiwn amdano tebygolrwydd, nid yw'n cynnwys ystadegau. Mae'n bosib eich bod bach wedi drysu dros y pethau yma, a fallech bod yn meddwl bod un yn ystynnu o'r llall. Ond o safbwynt mathemategol, mae'n defnyddiol i feddwl amdanynt fel 2 pwnc mathemateg sydd weddol ar wahân. Fel yr holl rhannau eraill o fathemateg, mae'n y croesdoriad, a fydd hynny'n troi allan i fod yn fwy bwysig mewn cwestiynau mwy uwchraddol. Beth yn mynd i trin hwn fel y mae? Mae'n cwestiwn tebygolrwydd yn unig. Felly beth yn mynd i ddechrau? Beth sydd angen i ni adnabod yw beth roedd y dini yw 2 tebygolrwydd yn ein ail-llinell ar y top. A gyfyn o ran A o'r cwestiwn i ni cyfrifo un tebygolrwydd pellach. Bydd peth profiad o'r cwestiwn yn dweud wrthom bod y cwestiwn amdano y rheolau o tebygolrwydd. Y reol allweddol sydd angen arnom fan hyn, a mae nifer o gwestiynau debyg fel hwn, yw beth galwyd y reoladio. Mae yna cwpl o fersiynau gwahanol ar gyfer y reoladio, a mae'n bosib y wnaethoch dysgu fersiwn cyfyngedig o reoladio yn ystod eich astudiaethau tygau. Yna mae angen arnom y fersiwn llawn o reoladio, felly yma, ac edrychwch hwn fel hwn. Felly ar gyfer unrhyw 2 digwyddiad A a B, mae'r tebygolrwydd o'r uniad o A a B, y tebygolrwydd o A, yn adio i'r tebygolrwydd o B, yn tynnu i ffwrdd y tebygolrwydd o A croesdoriad B. Gobeithio rydych yn adnabod y reol yma. Os na, mae hyn yn rhywbeth mae angen i chi gymryd nod yno, a mae'n un o nifer o reolau mae angen i chi ddysgu i ateb cwestiynau yn 1 a 2, ar beth galwyd yn tebygolrwydd sylfaenol. Byddaf yn awgrymu i chi yn mynd trwy 1 a 2 a 1 a 4 fod yn y swmp da o reolau yma. Mae hyn wir un o'r rai craidd, nid yw'r symlaf o reolau, ond mae'n un o'r rai mwyaf pwysig. Felly sut byddwn yn parhau o'r pwynt yma? Os oedden yn fi, nid oes angen fod yn rhy creadigol, byddai dim ond yn amnewid i mewn y gwerthoedd rhywiadol a rhodd y dichod yn ail-llinell y cwestiwn. Felly dwedwyd wrthom fod y tebygolrwydd o A yn 0.2 a bod y tebygolrwydd o A uniad B yn 0.4. Iawn, felly fi jyst mynd i cael y llinell nesaf, mynd i dod lan nawr, na fe. Mae hyn yn gadael 2 tebygolrwydd anhysbys yn y llinell yma. Beth yn mynd i tacluso lan gan tynnu i ffwrdd 0.2 o'r 2 ochr. Felly ar y foment mae gennym un gysylltiad rhwng 2 tebygolrwydd anhysbys. Yn amlwg nid yw hyn yn digon i ateb y cwestiwn. Nid yw un efaliad ar gyfer 2 peth anhysbys beth yn mynd i weithio. Mae angen i ni cyflwyno mwy o wybodaeth. Beth sydd angen i ni gwneud yw adnabod ail reol sydd angen i ni defnyddio. Beth yn mynd i galw hwn yn cam 2? Yr ail reol. Efallai byddwch yn gweld hwn yn mwy amlwg, yn fwy syml, ond yn wir mae'n bach yn fwy cynil. Mae'n gysylltiedig i'r disgrifiad adnabyddus hwn. Yn y cwestiwn, roedd y dyn yw gwybodaeth pwysig o A a B yn annibynnol. Rydych wedi dod o hyd i'r syniad yma o blaen yn ystod yr astudiaeth tygau o tebygolrwydd. Efallai mae'n un o'r pethau noddech chi gofio, neu i ddeall, yn tygau nid ydw'n cael ei esbonio'n llawn, byddwch yn awgrymu ni chaiff ei esbonio'n llawn yn 1 a 2 hyd yn oed, ond byddwch yn ei gwrdd eto yn hwyrach wedyn yn 1 a 4. Y reol sydd angen arnom fan hyn yw ar gyfer digwyddiadau annibynnol. Felly y tebygolrwydd o A croesdoriad B yw'r lluoswm o'r tebygolrwyddau o A a B. Gobeithio rydych yn adnabod y reol penodol yma, a felly'n mwy na reol y defnyddio ni yng ngham 1. Hyd yn oed os ydych yn ei adnabod, a fallai nid ydych yn ymwybodol ei fod yn canlyniad o reol arall byddwch yn dod o hyd o bach wedyn. Felly mae'r reol yma yn cynnwys 3 tebygolrwydd, ac o'r 3 yma,
dim ond un rhodd y dini yn y cwestiwn. Hynny yw y tebygolrwydd o A, sy'n 0.2. Felly eto, diweddaf lan fan hyn a un yfaliad ar gyfer dau peth anhysbys. Yn ffodus mae yr un dau peth anhysbys a nid oeddwn yn gwybod yn y yfaliad blaenorol. Felly beth yn mynd i symud ymlaen ychydig. Galwn hwn yn cam 3, ond falle mae rai o chi'n hapus i alw popeth o belled yn un cam. Mae gyd yn weddol syml. Beth yn mynd i casglu beth sydd gennym mor belled. Felly mae gennym y ddau cysylltiad yma, y ddau hafaliad yma. Yn y ddau ohonynt mae yna dau peth anhysbys. Y dau peth anhysbys yw y tebygolrwydd o B a'r tebygolrwydd o A crostoriad B. Beth yn mynd i talu sylw i beth gyfynod i ni gwneud yn rhan A o'r cwestiwn. Meddai i ddarganfod y tebygolrwydd o B. Felly oherwydd nid oes gennym diddordeb yn y tebygolrwydd o A crostoriad B, y peth amlwg i'w wneud yw i gael gwared o hwn o'r ddau hafaliad yma. Os hoffech beth sydd gennym ar y foment yw dau hafaliad o dau peth anhysbys, felly hafaliadau cydamserol. Ond nid oes angen i ni fod yn rhy creadigol. Eto, ni fyddaf yn ysgrifennu yr hafaliadau mewn unrhyw ffordd penodol tan ydych yn gwybod beth gyfynod i chi gwneud. Roedd yr ailafaliad, yr un ar y dde fan hyn, y tebygolrwydd o A crostoriad B yn hermau tebygolrwydd o B. Felly gallaf ymnewid yr un yma yn uniongyrchol i mewn i'r yfaliad cyntaf. Felly cewch edrych. Felly gobeithio rydych yn gallu gweld beth sydd wedi cael ei wneud fan hyn. Cymryd yr yfaliad cyntaf ac amnewidwyd 0.2 tebygolrwydd o B i mewn yn lle tebygolrwydd o A crostoriad B. Mae hyn yn bendant yn un yfaliad ar gyfer un peth anhysbys. Ar ochr llaw dde mae gennym un lot o tebygolrwydd o B, tynnu i ffwrdd 0.2 o tebygolrwydd o B. Felly, os taclyswn hwn lan, ar ochr llaw dde, roddwyd hwn i fi 0.8 llosi ar tebygolrwydd o B. Eto, mae'n bendant yn edrych fel un yfaliad ar gyfer un peth anhysbys. Dylsai fod yn weddol amlwg beth i'w wneud. I ddarganfod tebygolrwydd o B, mae angen i ni rannu y ddau ochr a 0.8. Felly dyna fe. Dylsaf yn beheiro am gwneud 2 cam algebraidd mewn un tro fyna, gallwch gweld yn ogystal â rannu a 0.8 fyna, newidais yr ochrau rownd hefyd. Felly, fel arfer byddaf yn ofalus i osgoi hwn a gwneud dim ond 1 cam algebraidd am pob llinell. Y reswm pam gwneud i mwy nag 1 cam fan hyn yw fel gallwch gweld rydym yn edrych allan yn le ar ein sleid. Felly dyma ein ateb terfynol, 0.2 rannu a 0.2 yw 0.25 fel digolyn. Dyna dylsai fod yr ateb i ran A o'r cwestiwn. Ar y pwynt yma, gallwch mynegu hwn fel ffracsiwn wrth gwrs, fel cwarter, neu gallwch chi fynegu fel canran, 25%, nid oes ots ar y rolwr. Credaf mai y clyw yn y cwestiwn yma fan hyn yw dechreuodd ar y rolwr yn rhoi 2 tebygolrwydd fel digolion. Felly y peth taclus i'w wneud fydd i gadw a digolion. Rydyn nawr yn barod i gael edrych ar rhan B, ond mae yna cam rhag arweinol mae angen i ni wneud fan hyn. Falle chi'n cofio roedd gennym 2 yfaliad cydamserol yn gynharach. Roedd gennym 2 yfaliad ar gyfer 2 tebygolrwydd anhysbys, y tebygolrwydd o B a'r tebygolrwydd o A crostoriad B. Roedd yr ail o'r hafaliadau yma, yr un cawno gam 2 yn edrych fel chi'n gweld fan hyn, wel yr un ar y top. Nawr ein bod yn gwybod beth yw'r tebygolrwydd o B, gallwn nawr cyfrifo tebygolrwydd A crostoriad B. A dylsai 0.2 llosi 0.25 roi wedyn 0.05. Ni fydd yn ofnadwy amlwg ar y foment pam y cyfrifon hwn, ond hwn yn un o'r yrgweddau yna o gwestiynau lle ni gyfynod i ni cyfrifo hwn, ond profio sydd wedi fy arwain i gyfrifo hwn. Felly gobeithio pan ydych yn gweld y cam nesaf nawr byddwch yn gweld pam cyfrifon hwn. Felly yn cam 5, edrychon nawr ar ran B hun. Fan hyn, nid oes angen i ni defnyddio unrhyw mwy o reolau tebygolrwydd, nid oes angen i ni gwneud unrhyw mwy o algebra, rydyn ni'n mynd i ddefnyddio dull gwahanol. Felly offer mathemategol gwahanol. Rwy'n siŵr ei fod yn un rydych yn gyfarwydd dda, felly diagramau Venn, felly rydym yn mynd i ffurfio diagram Venn. Roedd ar olwr dim awgrym ei fod yn disgwyl i ni llunio diagram Venn.
Ond gobeithio un o'r pethau rydych wedi pigo lan o'ch gwersi 1 yw fod, o'ch gwersi 1 yw fod hyn yn aml yn ffordd doeth o ateb gwestiynau fel hyn. Unwaith rydyn heibio yr ymdrech bach sydd angen i gwblhau y diagram Venn, mae'r holl atebion o fewn y diagram yn barod i ni ei darllen o'r diagram. Dylse ennill y 3 marc yna fod yn tasg weddol syml unwaith rydym wedi llunio'r diagram. Felly dyma cwestiwn i chi. Beth yw'r peth cyntaf rydych yn llunio pan yn ffurfio diagram Venn? Mae'n cwestiwn bwysig oherwydd yn aml mae disgyblion yn colli allan un agwedd pwysig o diagram Venn. Dylsech bob amser dechrau yn llunio petrial. Felly dyma'r tu allan i diagram Venn. Caiff yr holl o'r diagram Venn ei gynnwys o fewn y petrial yna. Gwydwch o fewn y petrial mae angen i ni llunio 2 cylch. Nid oes rhaid i chi defnyddio cwmpawd, mae'n iawn. Nid oes hyd yn oed angen i chi defnyddio premesyr i lunio y petrial. Mae gan law yn iawn. Mae'r 2 cylch yn mynd i gynrychioli digwyddiad A digwyddiad B. Dyma'r un cyntaf. A mae hynny'n mynd i gynrychioli digwyddiad A, felly yn y bil yn y cylch yna. A'r cylch arall sydd gofio clostori ar cylch ar gyfer cwestiwn fel hwn, caiff hyn yn y bil yn digwyddiad B. Nawr, mae'n dim ond yn cwestiwn o roi y rifau mewn i'r diagram Venn. Yn y math sylfaenol yma o diagram Venn ar gyfer y 2 digwyddiad, dylsech adnabod fod y gwaglau o fewn y diagram Venn, o fewn y petrial, wedi rannu mewn i 4 ranbarth. Edrychwch yn ofalus a wnewch yn siŵr eich bod yn gallu gweld y 4 ranbarth yna. Dylsech eich profiad o diagramau Venn ar gyfer tebygolrwydd neu ar gyfer data fel yn tygau, dweud wrthoch mai y ffordd yw i lanw i mewn y rifau, y meintiau, o'r canol ac yn gweithio tuag allan. Felly dechreuwch â rhanbarth clostoriad o'r diagram Venn. Iawn, felly dyma beth ydy newydd cyfrifo yng ngham 4, felly dyna pam fe wnaethon cyfrifo ag ngham 4 anamlwg. Fe wnaethon cyfrifo y tebygolrwydd o A clostoriad B i fod yn 0.05. Felly mae hyn yn mynd fyna, yng nghanol y diagram Venn o fewn y ranbarth clostori. Bydd yr cwestiwn i'n syth fod y tebygolrwydd o A yn 0.2. Edrychwch yn ofalus ar y diagram Venn, mae yna 2 ranbarth o fewn y cylch A, a mae rai bod y 2 rif yna gyda gilydd yn adio i'r 0.2. Felly mae rai bod y rif sy'n mynd fan hyn yn 0.15. Cewch check fod y 2 gwerth yna fewn y cylch A yn adio i'r 0.2. Iawn. Lle yn dod nôl i ran A o'r cwestiwn, cyfrifon ni y tebygolrwydd o B i fod yn 0.25. Felly mae rai bod y 2 gwerth, y 2 rif o fewn y ranbarthau o gylch B yn adio i 0.25. Felly mae'n rwydd i weld dylse'r gwerth yna fod yn 0.2. Dyna fe. Felly eto cewch check fod y 2 rif o fewn y cylch B yn adio i 0.25. Os hoffech, defnyddiwch eich cyfrannell. A mae hynny'n iawn. Felly dyna 3 o'r 4 tebygolrwydd o fewn y diagram Venn. Cofiwch mae yna 4 ranbarth a dylswch gostod tebygolrwydd ar gyfer y ranbarth yna. Felly y ranbarth tu allan i'r 2 cylch A a B, i lanw mewn y rif mae angen i ni defnyddio un mwy reol y tebygolrwydd. Mae'n flin gen ni, dwedes ni fydd yn y fwy o reolau, mae yna un mwy. Ar adegau caiff ei alw y reol o gyfanswm y tebygolrwydd. Mae'r 4 ranbarth yn digwyddiadau cyd anghynhwysol. Mae rai bod eu tebygolrwyddau yn adio i 1. Felly rydyn yn gwneud 0.15, adio 0.05, adio 0.2, a cymryd y cyfanswm yma i ffwrdd o 1. A chewn, felly ni'n cael 0.6. Felly dyna fe. Ein diagram Venn wedi ei gwblhau gyda pob 4 tebygolrwydd. Felly nawr bod gennym ei diagram Venn wedi ei gwblhau, dylse nawr fod yn fater rwydd i ateb ran B o'r cwestiwn. Felly gofynna ran B, i ni beth yw'r tebygolrwydd o fod dim ond un o'r 2 digwyddiad A neu B yn digwydd. Yn geiriau eraill, naill llai mae A yn digwydd neu mae B yn digwydd, ond nid y 2 gyda'i gilydd.
I ateb y cwestiwn, mae angen i ni darllen o'r diagram y ddau tebygolrwydd yma. Ac yn syml, adio'r ddau gyda'i gilydd. Felly dylse hwn roi ni 0.35. Felly dyna ein ateb y gyfer ran B o'r cwestiwn. A dyna fe, rydyn nhw wedi cwblhau'r cwestiwn yn ennill ein 7 marc llaw. Felly beth yn mynd i adolygu peth o'r sgiliau craidd defnyddio ni ateb y cwestiwn? Pa fodd y bethau bydd angen i chi'n gwybod o'r manyleb 1-2 i ateb cwestiwn yn llwyddiannus? Yn ran A'r cwestiwn, falle byddwch chi'n cofio ni'n dechrau yn siarad am y rheolau tebygolrwydd. Yn benodol fe wnaethon y reol adio, felly tebygolrwydd o A uniad B, yn hafod i tebygolrwydd o A adio tebygolrwydd o B, tynnu ffwrdd tebygolrwydd o A clwstoriad B. Gnewch yn siŵr eich bod yn dysgu hwnna. Fel o grymas o blaen, mae'n y nifer o reolau tebygolrwydd. Gnewch yn siŵr i wneud restr bach ohonynt, mae rai yn troi lan yn 1-2. Felly bydd eraill yn ymddangos yn hwyrach wedyn yn 1-4. Y reol arall fe wnaethon defnyddio oedd y reol ar gyfer digwyddiadau annibynnol. Felly gnewch yn siŵr eich bod yn ymwybodol bod rhain yn reolau gwahanol iawn. Mae reol adio yn ddilys ar gyfer unrhyw 2 digwyddiad A a B. Mae reol defnyddiaf ar gyfer digwyddiadau annibynnol, felly tebygolrwydd A clwstoriad B yn hafod tebygolrwydd A llosgiad tebygolrwydd B, dim ond yn ddilys os dwedwyd wrthom fod A a B yn digwyddiadau annibynnol. Felly ran mawr o'r sgil, hyd yn oed mewn cwestiynau tebygolrwydd syml, yw i wybod pa un o'r reolau i ddefnyddio, ac o dan pa amodau ydy'r reolau yn ddilys. Mae angen i chi chwilio am y geiriau allweddol yna o fewn y cwestiwn, megis annibynnol. Weithiau bydd y term cyd angenhwysol yn troi lan. Ni ddigwyddodd hyn yn y cwestiwn yma, ond gall o fewn cwestiynau eraill. Ar offer arall fe wnaethon defnyddio ar gyfer y cwestiwn o diagramau Venn. Cofiwch, ni rhoddodd yr rolwr unrhyw awgrymiad ei bod yn disgwyl diagram Venn, ond dyna beth wnaethon defnyddio a dyna'r ffordd doeth bydde fi'n dweud o ateb cwestiynau fel hyn, yn bendant ran B o'r cwestiwn. A falle fe wnaethoch teimlo'n anghyfforddus yn gweithio allan beth edrycha fel mwy na beth sydd angen, ond nid oedd hwnna y lles. Fe wnaethom ateb y cwestiwn mewn y ffordd mwyaf effeithlon posib. Iawn, felly beth yn mynd i cael feddwl cyflym am sgiliau ehangach a sut cysyllta o'r cwestiwn yma i rannau eraill o'r syllabus. Enghraifft, 1-4 mathemateg a falle pethau o'r unedau mathemateg bellach. Felly, tebygolrwydd amodol, gallwch ddweud nid oedd tebygolrwydd amodol wedi troi lan yn y cwestiwn yma. I ryw raddau byddwch yn gyfarwydd â tebygolrwydd amodol o yn syml mathemategau. Byddwch wedi dod o hyd i diagramau cangen 2 digwyddiad, a oedd yn cynnwys tebygolrwyddau amodol. Dylsech wybod fod tebygolrwydd amodol yn gysylltiedig iawn i ddigwyddiadau annibynnol. A felly ni fydd y gysylltiad yn amlwg i chi tan ydych yn astudio mwy o 1-4 o'r syllabus. A mae'n y ffordd arall o ystynu ar y cwestiwn yma. Felly gall i'n gofyn cwestiwn debyg i ni, lle nid ydyn yn trin dim ond 2 digwyddiad A B, ond efallai bod yn y 3 digwyddiad. Felly sefyllfa 3 digwyddiad A, B, C. Os oedd yn amlunio diagram Venn fan hyn, falle eich bod yn cofio gweld y diagramau Venn yna a 3 cylch yn croesdori. Falle bydd angen i chi wneud hynny ar gyfer cwestiwn arall yn debyg i'r un yma.